midwo, simba nyaka midwo, simba nyaka midwo, simba nyaka midwo, simba nyaka midwo. Madapim kodi Yesu winori, wadendo nyigi winjore, watingi malo winjore, watingi malo winjore, watingi malo Yesu winjore, watingi malo winjore, watingi malo winjore, watingi malo winjore, wana mitinendo winjore, watingi malo winjore, watingi malo winjore, watingi malo. Simba nyaka midwo, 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 simba nyaka midwo. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, uweza yote, ni wewe, anayeweza ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, hakuna mwingine kando yako, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. hata leo Yesu tunatambua kwamba ni wewe unayeweza, Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe siku ya leo, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, mwamba imara, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, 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 ni wewe Bwana. singa mbali malo Baba, Inua tu mikono yako hivi. adwa ni dhiante mbele Nyasaye mondo ng'isi Nyasaye wach moro godhiambo. Anataka uende mbele za Bwana umwambie Bwana jambo na jioni. Okodeyore gi misekale godhiambo kawuono. Haijalishi ni nini umepitia na jioni huu. Okodeyore gi miwinjo chunyi gi sani. Haijalishi nini unasikia kwa kinywa chako na Kata bedo ni selamo Nyasaye kuom ndalo mang'eny to onge gima osetimore. hata kama umeomba Mungu kwa muda mwingi na kuna Inyalo kitu nyono piny kimetendeka. matek miwach ne Nyasaye ni kawuono to kawuok kaka ok itimona. Unaweza kanyaga chini umwambie Mungu usitoki kabla Samoro isebedo hujaendelea. kikale gik matek e kit ngimani miwito yie. Saa zingine umekaa ukipitia machungu kwa maisha yako. Nitiere ng'at ma samoro osirito mana thone nikech gigo mosekale. Unaimuta na ngoja kifo yake kwa ajili ya vitu ambavyo Nitiere amepitia. ng'at moselamo Nyasaye to neno ka Nyasaye oling' e ngimane. Na kuna mtu amekaa akiomba Mungu na Mungu amenyamaza kwa maisha yake. Isewuotho ipenjori ni an nakosa ang'o e kit ngima mara.
Umekaa ukisema ni nini natendeka kwa maisha yangu. Odiochieng' makawuono inyalo kawo nafas miwach ne Nyasaye nabiro ka. Siku ya leo unaweza chukua tu mwambie Mungu nimekuja hapa. Nyiso Nyasaye ni tienda monyono kae ni okadog nono. Ambia Mungu mguu yangu imekanyaga hapa sirudi bure. Atobedo nasebedo kachandora pinyni. Hata kama nimekaa nikiteseka kwa dunia hii. Atobedo ni dhano sechaya. Hata kama watu wamenidharau. Kata dhano sewacho ni onge gima ber manyalo wuok. Kila kitu kinaweza toka kwangu. Odiochieng' makawuono nyanyono piny matek. Leo unaweza kanyaga chini kabisa. Inyalo ting'o badi kiywaka pi wang'e wuok alakala. Inua mikono ukilia chozi ukilia mano kodeo ni ng'ama nie bathi ng'ama ng'i. Kama hujajali nani anakuangalia. Inyalo wacho ne Nyasaye no odiochieng' makawuono amako kara. Unaweza mwambia Mungu siku ya leo ni pali pangu. Sama ber adwa nene gi wang'a kitimo. Sani mzuri nataka nikione ukitenda. Kurusani nitoka biro mar mondo mi awuok ake an. Mwambie Mungu ulikuja hapa ili unene naye. Abiro kae tadwa wuok aneno ka an gi neno. Nataka nitoke hapa nikiwa na ushuhuda. Inyiso Nyasaye ni kae manyaka wuok gi neno. Namwambia Mungu hapa ndipo lazima nitoke na ushuhuda. Atobedo ni dhano sewuoyo Nyasaye in pok iwuoyo. Hata kama watu wamenena Yesu wewe bado hujanena. Atobedo ni dhano sechaya Jehova in pok ichaya. Hata kama watu wamenidharau wewe hujawahi kunidharau. Neno kuma Nyasaye okuodo wi ng'ama ogeno kuome. Jaiona kama Mungu ameaibu ameibisha mtu malo mondo iwach ne Nyasaye wach moro godhiambo. Inua mikono yako mwambie Mungu na jioni kitu. Malo mondo ichak wuo gi Nyasaye matek. Inua tu mikono yako anza kunena na Mungu kwa sana. Nyasaye wach moro e kit ngimani. Ambia Mungu jambo kama maisha yako. Ngisa Nyasaye wach moro e kit dalani. Ambia Mungu jambo kuhusu boma yako. Makawuono nyamako dalani e lweti. Siku ya leo naweza chukua boma yako kwa mikono yako. Dhano sewacho ni dalana alwar kawuono abiro kode e lweta. Hata kama wamesema boma yangu haiendi leo itaenda. Wacho ni nyithinda orana mako gi e lweta. Hata kama unasema watoto wangu wameharibika nitashika mikono. Olal gi kono oko mako gi e lweta kawuono. Hata kama unasema watoto wangu wamepotea na pombe utashika mikono yako leo. Wacho ni ngimana oran kawuono madwa yude chang. Hata kama wanasema maisha yangu ni mbaya leo nitashika mikono. Inyalo gochoke pinye nyalo wuotho kilamo Nyasaye. Haijalishi unaweza piga magoti unaweza tembea. Wene ka ng'ato lamo Nyasaye matek mokideo. Acha sikie kama mtu anaomba Mungu kwa sauti kubwa. Oko chuno ng'ama ng'i. Haijalishi mtu anakuangalia. Oko chuno ng'ama ochung' e bathi. Haijalishi mtu ako na kando na wewe. Gima chandi ok chanda. Kile inakusumbua inisumbui. Gima chanda ok chandi. Kile ambayo inakusumbua inisumbui. Ine ming'eyo gima chandi. Wewe wajua kile ambayo inakusumbua kwa maisha yako. Ine ming'eyo shida machandi. Wewe unajua shida ambayo unapitia. Sande wuotho kendi to ine ming'eyo gimiywako. Unatembea peke yako unajua kile ambayo unalia. Bende kabiro kang'eyo shida madalawa. Hata mimi pia nikikuja hapo najua shida ya kwetu. Ang'eyo gima chanda. Najua ni nini inanisumbua. Ang'eyo gima nyalo dhi mbele Nyasaye ka ywak. Najua kile ambacho naenda mbele ya Mungu nikilia. Ting'o badi malo. Inua tu mikono yako juu. Erokamano Nyasaye mar geno. Erokamano Nyasaye manyalo. Yes, Lord. Hallelujah. Inie Nyasaye manyalo duto wamiduong' bebe iromoge. Inie Nyasaye manyalo duto bebe wamiduong' bebe iromogo. Ine Nyasaye anyalo duto wamiduong' Baba niromoge. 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 Ine Nyasaye anyalo duto wamiduong' Baba niromoge.
Inie Nyasaye Manyalo duto Wamiduong' Baba Miromogo. Singa badi male watni Nyasaye ine mamiduong' kawuono. Inua tu mikono yako usema Yesu ndio nakupa sifa leo. Isongisa Jehova nine mamiduong' godhiambo. Ambia Mungu wewe ndio nakupa sifa leo. Asante Mungu juoke mag piny ni onge ng'at manyalo miyo duong'. Nimejaribu na waganga ya ulimwengu hakuna mtu anaweza mpa sifa. Asante Mungu nyiseche mag piny ni aneno norem duto. Nimejaribu miungu ya dunia nikaona haitoshi. Ine mwamiduong' Jehova. Erokamano. Oh. Singa ne badi nyadi chiel malo kama. Inua mikono mara nyingine tena. Suda machiegni ka in mabor. Songa tu karibu kiwa mbali sana.